ปีใหม่ เฮามาเวิร์ดไซต์ให้สุขสำราญ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบ จงอย่าได้พบ The great homeland, the rich in tradition and culture, the true beauty of nature. Trong công cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc và ngày càng thắm thiết trong công cuộc xây dựng đất nước hiện nay. Xin mời quý vị cùng lắng nghe ca khúc Tấm lòng Lào Việt do ດວງອາລົມ ສັງຄີ ອຳໄພ và ສີອຳໄພ thể hiện. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Aqyawfmaf yawqha noeq-awr,